Республикӑн тӗп хулинче чи ҫӳллӗ те пысӑк чиркӳ ҫӗкленет. Таса пурӑнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл сӑвапларӗ. Таса пурӑнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗпе лартакан чиркӳ 40 метр ҫӳллӗш. Пӗр харӑс 1200 ҫынна кӗртме пултарать. Вӑл курӑнмалли вырӑнта, Калинин урамӗнчи Союзсен ҫурчӗпе ӳнер музейӗ хушшинче вырнаҫнӑ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Чӑваш Енре пулнӑ май таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӗвӗн никӗсне ҫутатнӑ капсула хучӗ. Чиркӳсем халӑхшӑн кирлӗ вӑхӑтра ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсем кирлӗ пулсан ҫынсен чӗрисенче тӗн пурӑнать, палӑртрӗ вырӑс чиркӗвӗн пуҫлӑхӗ. Унпа пӗрле пӗрремӗш кирпӗче хума Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава, республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тата чиркӗве ҫӗклекен строительсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ чиркӳ уҫӑлни ҫынсене пӗрлештерме, халӑха ҫӗнӗ ӗҫсем, ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем тума пулӑшать. Пулӑшмалла та вӑл, мӗншӗн тесен халӑх пӗр чунлӑ пулса, пӗр шухӑшлӑ пулсассӑн вӑл яланах пысӑк ҫитӗнӳсем ӗҫре тума пултарать. Ҫавӑнпа вӑл паян кунта килни, вӑл пӗтӗм Чӑваш Республикишӗн те, ҫӗршывшӑн та питӗ пысӑк уяв. Ҫак чиркӗве тума малтанах Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнавӑпа пӗрле республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев шутланӑ. Укҫа-тенкине хулари чиркӳсене килекенсенчен тата меценатсенчен пуҫтарнӑ. Пысӑк чиркӗве тума укҫа-тенкӗ пухас тӗлӗшпе ирттерекен ятне кӑтартса ҫырнӑ кирпӗч чиркӳ стенине ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнакансем пулӑшнӑ. Пурте пӗрле 15 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Строительсем пуҫламӑш тапхӑра вӗҫленӗ. Виҫшер смена тӑрӑшса никӗс хывнӑ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл кӗҫех ҫак чиркӳ уҫӑласса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Регина Кубайкина, Олег Якимов.